Ako bilang may kontak ko kalau mutiknya orang mana tahu daerah on mutik kan makanya mau masuk per ada kita free yang masuk ke mereka. Halo pemutik boleh tanya apa boleh kita apa kami yang pakai kayak di pulau itu. Pulau memutik ini. Umpan sotong. Kau mau main yang mega aja. Alhamdulillah anduk pink. Oh iya.
Ustadz sinilah. Ada sudah? Ada sudah dapat? Syukur ada juga. Ada aja bang tadi. Trolling nggak tadi? Trolling. Nggak bergerak nih. Oh itulah. Oh. Oi. Oi. Ah. Wah. Patutlah. Alhamdulillah.
yang baru lah ini. Tukar ya, tinggi steel. Ini ringan sudah nih. Sama, ini batas ini, itu tuh sama juga. Sama jenis kah? Iya sama. Mana? Sini ke sana. Mana-mana saja. Di tengah-tengah lah itu. Tidak terlalu hebat. Bah. Right. Oke. Oke. Begitu boleh nggak? Yang begitu kah? Oh dia cepet. Naik begitu. Oh, memang begitu. Memang begitu lah. Ya, sampai sana saja. Bukan mau masuk lagi ya? Ya, mau masuk lagi. Kau tengok bah, sampai sana saja dia punya no. Oh. Yang bulat dia tuh. Oh, ya. Biasa angkat. Oke, boleh? Ah, boleh kah? Oh, Barat deh. Biasa. Jam miring. Oke. Siapa? Mana sudah? Oke. Itu hari tadi dia punya yang kepala. Itu tajam loh. Saya sudah solo tap saya dulu. Ya. Pelan-pelan. Buat begitu lagi bagus sekali kan? Alright, thank you. Oke, Pak. Adalah pisang ketambak. Nah, dia ada pisang-pisang dia. Dia ada pisang-pisangnya dia. Ah, Pisang-pisang. kami udah cari itu pisang-pisang. Hari ini kami namain pisang-pisang. Jadi main apa? Main anu. Titir yang keluar. Karena satu titik kalau menarik. Boleh kami bakulut pancing. Paus kalau pas satu titik begitu pancing. Bakulut kayak yang pancing. Terpaksa saya potong lagi saya punya pancing. Terpaksa saya potong kulit lagi. Kalau tidak, enggak boleh bawa buka. Habis si kawan pun takut juga ada punya apa anu. Itu Apollo dia hilang. Power on. 2000 14. Apa itu? Kapal terbangnya Tambang.